Astaga, masih sepanjang ini. Rasanya tidak akan pernah selesai. Hei, jangan menyerah begitu. Ingat, ini hanya setengah jalan, bukan akhir. Tapi bos, lihat. Gunung ini seperti tidak mengecil sama sekali, hanya bertambah besar. Satu truk penuh lagi. Jangan pedulikan sisanya, fokus pada yang ini saja. Baiklah, satu lagi, lalu kita istirahat sebentar. Saya janji. Kerja bagus, Oren. Istirahat itu pantas. Besok kita lihat lagi tantangan baru itu.